Шупашкара аслӑ княгиня Мария Романова республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чӗннипе тӑватӑ кунлӑха килсе кайрӗ. Вӑл тӳре-шарапа, халӑхпа тата массӑллӑ информаци, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Императорсен йӑхӗнчи ҫынсем революциччен Чӑваш Ене сайра-хутра ҫеҫ килсе ҫӳренӗ. Историрен ҫакӑ паллӑ. Пирӗн патра иккӗмӗш Кӗтерне тата пӗрремӗш Павӑл патшасем пулса курнӑ. Император ҫурчӗн пуҫлӑхӗ Мария Романова вара Шупашкарта виҫҫӗмӗш хут. Чӑвашсем ӑна эрнекун ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Мария Владимировнӑн республикӑри ҫул ҫӳревӗ ҫар мухтавӗн монуменчӗ умне чечексем хунинчен пуҫланчӗ. Кун хыҫҫӑн вӑл Шупашкарти арҫынсен мӑнастирӗнче пулса курчӗ. Унта хальхи вӑхӑтра Романовсен династийӗнчи пӗрремӗш патшан Михаил Федоровичӑн кукамӑшӗн Мария Шестовӑн шӑммисем упранаҫҫӗ. Аса илтеретӗп, Мария Шестовӑна тӗп хулари хӗрарӑмсен Никольски мӑнастирне Борис Годунов патша ӑсатнӑ. Мӗн виличченех унта пурӑннӑ вӑл. Марийӑна мӑнастир ҫывӑхӗнчех пытарнӑ. Кӑҫал Романовсен йӑхӗ 400 ҫул тултарнӑ май чӑваш археологӗсем ҫак вырӑна тӗпченӗ. Шырав ӗҫӗсем икӗ уйӑха яхӑн тӑсӑлнӑ. Археологсем соборта усӑ курнӑ япаласене, савӑт-сапана, ҫавӑн пекех вилтӑприне те асӑрханӑ. Вӑл Мария Шестовӑн тесе шутлаҫҫӗ. Татӑклӑ хурава антропологсем экспертиза хыҫҫӑн парӗҫ. Хальлӗхе вилтӑпри Шупашкарти арҫынсен мӑнастирӗнче пулӗ. Каярах ӑна урӑх ҫӗре пытарма шутлаҫҫӗ. Мария Романова республика Пуҫлӑхӗпе вырсарникун тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев ӑна Чӑваш Ене килме кӑмӑл тунӑшӑн тав турӗ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн тӑрӑхра 100 ытла тӗрлӗ халӑх пурӑннине палӑртрӗ. Культурӑна, йӑла-йӗркене упрас енӗпе чылай тӑрӑшнине асӑнчӗ. Романовсен йӑхне пысӑк хак панине, вӗсен кун-ҫулӗ Раҫҫейре пурӑнакан мӗнпур халӑха туслӑ пурӑнма хистенине каларӗ. Мария Владимировна Романовсен йӑхӗ 400 ҫул тултарнӑ вӑхӑтра Чӑваш Енре пулса курнӑшӑн питӗ хӗпӗртенӗ. Республикӑра пурӑнакансем историе юратнине, ӑна хисепленине хӑй куҫӗпе курса ӗненнӗ-ҫке. Михаил Игнатьев император ҫурчӗн пуҫлӑхне парнесем пачӗ. Мария Владимировна вара Раҫҫей тата Чӑваш Ен пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн республика Пуҫлӑхне орденпа тата медальсемпе чысларӗ. Кун хыҫҫӑн Мария Романова Варнава митрополитпа тӗл пулчӗ. Кунта Романовсен йӑхӗнчи патшасем ячӗпе кӗлӗ иртрӗ. Шупашкарти Пӑлхар мечетре Мария Романовӑна Чӑваш Республикинчи мӑсӑльмансен тӗн управленийӗн пуҫлӑхӗ Альбир Кырганов кӗтсе илчӗ. Сӑмах май, аслӑ княгиня йӑхӗнче тутарсем те пулнӑ. Альбир Кырганов хӑнана мечет историйӗ тата унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа пачӗ. Наци ҫипуҫне парнелерӗ. Мария Владимировна вара мӑсӑльмансен тӗн управленийӗн пуҫлӑхне император медалӗсемпе чысларӗ тата асӑнмалӑх Романовсен йӑхӗ пирки ҫырнӑ кӗнекене пачӗ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.